Ugasanga rero umuhungu mu gukunda yakunze abahungu abakobwa 10, ugasanga abo bose urumva kumbure babiri no bashoboye kumucika, nibo bamwankiye, ko abahungu bafise amayeri menshi. Hanyuma rero ugaca usanga umuhungu nawe nyene bimwe ariko aragira bigiye gutuma asanga atwaye umukobwa yihanganye, umukobwa amerewe neza, kuko urabona nk'abakobwa na cyane cyane nk'abajya baba barihanganye, bajya twita amasugi, akenshi ntibave baza ngo hari ibintu birebire baje mu vy'amabanga. Iyo ageze mu rugo ababona umengo nibisanzwe. Benshi barakunda kubaca inyuma abagabo babo kubera ko ntibitaho n'ibi vy'amabanga. Ni bamwe umubwiye ikintu kijanye nk'ibi ndiko ndavuga ngo Yesu we, ngo ariko nine nisu twantuze we. Mugabo Hello, hello guys, muraho, murameze neza? Ni Rukundo News TV, ndabaramukije cyane. Kuri mikoro ni Aruvera, inyuma ya kamera hakaba hariyo Simo. Uno munsi turi kumwe n'umutumire, akaba ari umubona ngaha, niwe tugiye gukorana ikiganiro. Ni Renine Manariyo, akaba ari umushakashatsi, abantu benshi muramuzi muri Tuyaga Urukundo. Topic y'uno munsi tugiye kuganira ko, tugiye kuganira ku rukundo. Ndabaramukije cyane. N'amahoro cyane, ariko wavuze buke buke sinakumvise izina, ntaryo numvise. Naco basi mfasha widondora abantu ariko baradukurikirana kugira ngo bakore. Ni Lenine Manariyo, wari wamaze kubivuga, navyumvise vyovyo. Oya, uriko uravuga umuntu arakumva naho uri hariya hanya. Hama nkaba nsanzwe rero ndi umushakashatsi yigenga mu bijanye n'urukundo, ingo n'imiryango. Bakaba banzi cyane rwose mu kiganiro bitatu bigenze gute kuri Facebook no kuri YouTube. Ni ikiganiro kigeze kuba gice no kuri Radio Rema FM mu minsi yahera. Hanyuma rero nibaza ko ari ibyo, ndi umugabo, hama nkaba mfise umugore umwe. Yego. Uri umugabo, urakoze kuba kuringana ku gishitsi. Renine Manariyo, karibu cyane kuri Rukundo News TV. Rukundo News TV, izina ryiza cyane rwose nkunze. Yego, murakoze cyane, ndabashimiye, nshimiye nawe ariko barakurikira. Yego. Namwe murakoze gushima. Uno munsi topic nifuje ko tuyaga ko ni topic y'urukundo. Akabazo ka mbere numva natangura kukubaza, Renine Manariyo, urabizi ko abantu hari amajambo menshi twasanze kuri iyi si tukayavuga kubera ko twasanze bayavuga, twasanze hari urukundo. Nk'umuntu iyo ariko aradukurikirana, ugerageje kumubwira urukundo ngo bari Gushika uno mwanya abashakashatsi bose bamaze gukurikirana mu bijanye n'ivy'urukundo bakubwira yuko definition canke etymologie y'urukundo itabaho. Kubera ko ni ikintu kigenda si kuvuga ngo ntibaho nyene complètement, mugabo ni ikintu kigenda kirahindagurika. No kuvuga rero bumvise benshi urukundo bumva ko ari umuhungu n'umukobwa baba bakundanye. Ariko rero umuhungu n'umukobwa, umwana aravuka ari umuhungu, aravuka ari umukobwa. Urasanga abana usanga bariko bariyamiza ibintu byo gukina kashikashi, ugasanga burya n'umusheri wa naka, ugasanga rero ni urukundo rw'abana, twakwita ko ari amour maternel. Hakaba hariko kandi n'urukundo abanyeshuri, ariko bita amour scolaire, canke rero rw'abari mu rugero rw'aba bategetswe ko bari mu ishure, naho bataba bagize amahirwe yo kuba mu ishure, nayo bayita amour scolaire. Hanyuma inyuma y'iyo haraheza hagaca haza iyo bita copinage, ibita urumva ko ruba rutanguye kuba serious. Hanyuma inyuma ya copinage haca haza fiançailles, hanyuma inyuma ya fiançailles rero niho urumva ko baca binjira mu rugo. Hama binjiye mu rugo rero haca haba ico phase bita y'ubu jeune marié. Hanyuma inyuma y'ubwo bu jeune marié, iyo abantu bitwaye neza burabandanya gushika bapfuye, ariko rero abenshi barakunda kubiha ikiringo amezi 2, amezi 3, ugasanga rero bwa jeune marié, hariho nabo ubu jeune marié buza gupfa bakiri muri fiançailles bivanye no kutumvikana kuri iki canke kiriya. Yego, hanyuma rero muri make urukundo no kubwira ko ari ico. Lenine Manariyo, kuva ku rukundo rwa maternelle, urukundo rwo gushika abantu barubatse, barabaye aba jeune marié, baravyaye gushika bapfuye batandukanye. Umuntu muri abo bantu kuva muri maternelle abereye muri abo bantu kwitwa ko ari mu rukundo, iyo bari mu rukundo urwahe muri rugito wadandagura? Urukundo nemera ni urukundo navuze rwa fiançailles, ni ukuvuga ngo uchumba, mu Giswahili bavuga ngo uchumba. Ni ukuvuga ngo umuhungu n'umukobwa baba bageze muri phase yo kuganira ku bijyanye n'imigambi. Aba rero bene aba akenshi iyo babaye sérieux canke bakaba sérieuse, biratuma bubaka urugo, kandi urwo rugo rwabo rukazoba urugo rwiza, rukazobaviramwo n'iterambere wanashaka. Mugabo rero ibi nakubwiye rwa amour maternelle ni bandi usanga bagiye, ugasanga aracari umwana, ntihumve maternelle bace bumvamo ngo mère, oya. Niko rero turutazira mu bakurikirana ibi vy'urukundo. Ni babandi usanga rero ari twa tundi arakuryohera, ugasanga uramufuhira. Nkanje ndibuka ko ari umwana w'umukobwa tukiga muri primaire nafuhira cyane, kandi naramuha n'amafaranga ko nabona. twarakundana nyene, batanga amafaranga, ego, mugabo urumva no mu mama, uno munsi nanjye urumva no mu papa. Ariko rero urumva vyari ibintu bitari serious, usanga nyene utocero kurya agasambusa utamuhaye ko aba ari kenshi umubanyi. Hanyuma kuba mu rukundo ronyarukundo, aba bo muri copinage ndiko ndakubwira, akenshi usanga urukundo rwabo rurangwa n'ubusambanyi gusa. Ni ukuvuga babonane, bahana utubizune, babandi bamperekeza ngeza ahatagira itara kugira ngo ukamengo niwe yakuguriye imatera canke niwe yakuguriye ivyo ufungura. Hanyuma rero ababo muri fiançailles baba batanguye kuba serious, ni ukuvuga ngo umwanya w'ibi vyo gusomana, ibi vyo gukwegerana mu vyumba vyo kugirane, ibi ntibiba bigiboneka kubera ko baba bahanzwe n'uburyo bashobora kurondera ingene bazobana, kuko muri kino gihe umukobwa aciye ubwenge ararondera amahera, umuhungu aciye ubwenge akarondera amahera kugira ngo urugo rwabo ruze ruryohe. Urabona nawe uriko uragera mu bigero, ndazi yuko umuhungu atagira ico ahereza amaboko, umuhungu w'umunebwe, umuhungu atakwereka ati: "Mbega tuzobaho gute?" Ubu ndazi kutomwemera ko mubana, naho bari umubogare wa vyagute. Wa wundi wa twasohotse muri weekend. Oya, reka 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 reka. Ariko gusohoka navyo ntimuvyumve nabi, si bibi. Burya gusohoka muri weekend n'umukunzi wawe si bibi. Ikibi no gusesagura, ego. Lenine, uno munsi hari ibintu byeze muri iyi si tubayemo ya vision, niko nkunda kumva bavyita ngo ni isi ya vision. Uno munsi umwana w'imyaka 15, ndavuga abana b'abakobwa n'abana b'abahungu, atari umuntu Imana yagiriye ubuntu, usanga afise umuhungu bakundana ku myaka 15, kandi abizi ko kera mwe mukicaruka ivyo bintu ntivyaba, nubwo byaba byarabaho kari gake kabaho. Ubivuga ku iki? Ni ukuvuga ngo iyi si uvuze ngo ni ya vision, sinzi ko noyita ya vision. Oya, reka ntacyo ndahihoze kuko sivyo turimwo muri uno mwanya. Bene aba usanga ari abana b'imyaka 15, surtout uba bikunda kubaboneka mu miji, mu bisagara. Ni ukuvuga rero bene aba nta kintu kirekire baba bagomba kuronderana ko uretse gusa bya bindi vyo gusomana, bya bindi vy'ubusambanyi, kumburengerana umwana yakuze ashugutanya. Sinzi kuvyumva gushugutanya ico gisigura. Ego, bene aha ugasanga ari umwana w'umukobwa atanguye kubira, ni ukuvuga ngo ni kiringo wanashaka kigoye kugera umwana aba atanguye kwinjira muri adolescence. Hanyuma rero amaze kwinjira muri adolescence, ikintu ca mbere cihuta, benshi, la majorité, no kuvuga adolescence baba mu bintu bitandukanye, ariko benshi baza gusanga bariko baragwa mu bibi by'ubusambanyi. Niho mbere wanashaka n'abigeme benshi batakariza ubusugi, ugasanga abahungu niho kenshi batangura gutakariza umutwe, kuko bijya, reka naho wavuze ngo urukundo rw'abahungu n'abakobwa, burya n'ijambo ry'Imana rirajamwo. Bibiliya niyivuga ati burya ubusambanyi n'akaborerwe biramara ubwenge. Niho rero abahungu batangura gutakariza ubwenge, kubera ko iyo ugiye ukaba umusambanyi nyene wa vrai, n'ubwenge ntabwo ushobora kugira. Niba musanga mu ishuri, ivyo bariko barajamo nuko tuko turavuga ku busambanyi gusa, ni umwanya uza gusanga muri rwa rukundo rwe adashoboye gushikira bwa busambanyi, agwa mu cago, nkunda kucita icago cyo kwisambanya. Abenshi batangura kwisambanya kuri iyo myaka. Ni ukuvuga ari byo byose ni bimara ubwenge, kuko bisaba ko ukoresha umutwe cyane, bikoresha iyi mitsi nsozabwenge cyane. Hanyuma ni ukumenya yuko aba bakobwa baba bakariko bararuka, umuhungu nk'uyo ni umuhungu wo kuza konona ubuzima bwawe. Ni wa muhungu azoza gutuma uzoza kubaka waratakaje ince zawe, hanyuma bigazoza gutuma no kwizerwa kutaba kurekure, nubwo hariho abubaka bafise n'izo nce canke ari amasugi, ugasanga mugo bararenga ibigo. Birabaho, ivyo birazwi. Hanyuma rero ku bahungu no kuza bararaba cyane gose abavyeyi bababe hafi. Ibi kuko birakunda kuva ku kutaganira n'abavyeyi babo. Urabona abavyeyi bubu ni business, business, nta mwanya bafise, nta mwanya baha abana. Atashe atanye imashini, umugore wenyene nta umwanya w'umugabo, umugabo nta umwanya w'umugore, usanga nta kiyago kigihari. Muri make usanga ateramiye ku mashini, ashobora no kuba ataco ariko arakora gusa kubera ko abagabo ni danger, ashobora kuba atari arakora kugira gusa umugore ntabe aramumena umutwe, kumbure ntiyumve ingene bari buganire, kubera ko iyo amuganirije cyane kumbura aca bihinyanyura agashyiramo ibindi. Hari n'igihe afite ibibazo birebire, sinzi muramaze iminsi mubona biyahura ngo abagore babo wapi. Hanyuma no kuvuga ngo aba bajene rero uwo mwanya ni umwanya mwiza wo kugira ngo bashobore kuganira cyane n'abavyeyi, ntihagire ikintu bamuhisha, ntibafate ngo A bamubwire ko ari B, ntibafate ngo tubohwe cyane nico twita ngo ni mico, kuko nico cica umwana muri iyo myaka. Kuko kuduga kwiwe uko agenda arakura, wewe agerageza kudekuvra ibi abavyeyi batamubaye. Ibyo abavyeyi batamubwiye. Abenshi rero bakunda kuja mu ivyo ngo bagingo bariko barakundana, barabe yuko bakunda kuvyita ngo ni entraînement, ugasanga rero baguye no mu ivyo by'ubusambanyi gutyo, ugasanga umwana ageze kure bidashobora gukunda kumugarura. No kuvuga ngo ikosa je ndashyira ku bana cyane, ndashyira cyane ku bavyeyi. Ego, kuko nivyo babwira babibahisha, umengo bararenza imico ukuntu. Sinzi kuvyumva aha mu gihugu cacu, uvuze ibintu bijanye N'igitsina, sex, umenga uramenga. Kuvuga ijambo gusa igitsina, déjà umengo wamaze kumenja. Gusa benshi barakunda kubona kumengo twofatwa n'imico, ugasanga benshi ntibashima kurenga imico, ariko bagashima kurenga ibigo. Burya rero uzorabe n'abantu benshi barenga ibigo, ukurikiranye kahise kabo, usanga bafiriye iyo myaka 15 uriko urambwira. Renine Manariyo, uno musi nk'umwana w'umukobwa wobwira ko ageze kubaka, ni kihe kintu, nako gukundana, kuja muri fiançailles, akaja muri urwo rukundo, yomenya gute ko ageze kugira ngo aje mu rukundo, nawe atangure gupanga umuntu bazubaka? Kugira amaso make yo kuraba abasore. Ni ukuvuga yuko biragoye ko umuntu yumva ko ageze mu rukundo mu gihe aba yumva yokundana n'abahungu barenze umwe. Kuko navuga batatu kubera ko benshi usanga bafise batatu, abona kumengo hariho umuhungu azogira se w'abana, hariho umuhungu w'umubogare bategerezwa gusohokana ateye neza ukuntu, kuko uri ngaha niwashaka kucumbeshuza murakunda bene aha imikono n'ibifuwa. Nawe iwawe nawe Ya, je ko ata vyuma nterura, nta vyuma nterura. Ni ukuvuga rero ngo igihari, bene aba bakobwa ntibaba baragira kumenya yuko nariko ndavuga abo gusohokana. Hariho n'abandi no kumva ari yuko hari umuntu amuha amafaranga, umusore amuha amafaranga canke umupapa. Nizo nkundo rero bakunda kuba kwerekana umuntu yuko ataragera kuja mu rukundo. Ugerageze kuja mu rukundo, nujya aba yiyumvamwo umuhungu uyu umwe, aba yumva yuko ikibazo afise yogitura uwo muhungu, aba yumva yuko we nyene mu biyago vyiwe arimwo ashobora kuganira ibintu bijyanye n'imigambi yo kwiteza imbere n'ukungene azubaho muri kazoza. Uwo rero niwe mukobwa novuga muri make ashobora kumva yuko ageze kwinjira mu rukundo nyakuri, yego. Lenine, urabizi yuko muri iyi si tugezemo nta kintu kibura copie, ni bike cyane. Ibintu byose barabiriye copie, ku buryo n'urukundo barabipirase, ku buryo n'urukundo usanga ari urukundo rwa pirate. Umuntu yomenya gute umuntu amufitiye urukundo nyakuri? Kumenya umuntu agufitiye urukundo nyakuri biroroshe cyane cyane gose, biva mu kiyago mugirana. Ubwa mbere ni inyifato. Abakobwa ndakunda kubabwira ati muze muriyubara, kubera ko umuhungu iyo agomba kugushyira mu rugo, ari umuhungu wa nyakuri agomba kugushyira mu rugo, ikintu cya mbere abaza, ntabaza ngo ubwiza bwawe ufise uno munsi, abanza kubaza ingeso zawe waciyemwo ukiri muto. Ingeso wakuranye nivyo abanza kubaza, kuko aravuga ati ingeso iraraba ntihwera, ejo karashobora kuvyuka. Hanyuma no kugira ngo umenye yuko atari urukundo rwa copie, biva mu kiyago kijanye no kwiteza imbere. Na cyane cyane iki ndakunda kugaruka ko cyane, nubwo bakunda kukinegirije. Ujya muhungu aza kubebeza chérie, muri mwiza naho butisize, uri étoile de la nuit, ntumbaze du matin, ugasanga n'amajambo menshi mugo, ugasanga nta munsi n'umwe yigera kubwira ku kintu kijanye no kwiteza imbere n'umugambi. Muri make uwo muhungu azoba ari pirate. Ntazoba ari pirate ingena rimwe, ariko azoba ari pirate mu bijanye n'urukundo. Uwo wenyene ntabarakura. Hari n'abagabo wanashaka bameze gutyo. Erega abagabo b'abana barabaho, abagabo batagira imigambi kenshi usanga ari abana. Ego, ni ukuvuga rero ko umuhungu wa nyawe uzomumenyera ku biyago akubwira bijanye n'imigambi, ubwa mbere yo kwiteza imbere, hanyuma akwereka muri kazoza, akwereka inzira y'urukundo muri ko murajamwo, mbega ruzoherera hehe. Kuko n'ubundi winjiye mu rukundo ugasanga urwo rukundo rwawe ntirugira iherezo, kuko bavuga ngo iherezo ry'inzira ni mu nzu, nta kitagira iherezo. Hanyuma rero n'iherezo ry'urukundo, sinovuga ngo ni mu rugo gusa, ahubwo ni mu rugo hama no mu iterambere, yego. Lenine, hari akajambo uvuze, uravuga ngo ingeso iraraba ntihwera. Uno munsi ugwaruka rwinshi, hari ugwaruka turiko twarukana amateka mabi, ugasanga umuntu yaraciye mu bintu akiri umujene, ariko akagera ahantu akitahura, akumva ko akwiye kuba umuntu afise intumbero. Ese nka jewe mbaye ngomvye nko kubaka, nkashaka kugira choix du conjoint, ko wavuze ngo ingeso iraraba ntihwera, nkaba nkundanye n'umuhungu afise amateka mabi, ivyo vyombuza kubakana nawe canke nkavyitaho cyane mu gihe nshaka ko twubaka? Hariho umuririmbyi nkunda cyane, yavuze ati: "Tout change, tout évolue, sauf les imbéciles." Ariko ntiyavuze ngo "tout change, tout évolue", point. Yavuze ati "sauf les imbéciles". Ni ukuvuga rero baravuga ati nta nzu ibura akagugu. Guhinduka kw'abantu kurabaho, ariko guhinduka w'ingeso ikaraba hama igapfa birashoboka, mugabo mu gihe uronse umuntu abigufashamo kuba hafi, soit umukozi w'Imana wa vrai, kuko hariho benshi uno munsi twumva ngo ni abakozi b'Imana, mugabo ugasanga nibo ba mbere mu gusambana, nibo ba mbere mu kuzana amanyanga. Barantunga iki ndakunda kutacihanganira kuko barasambanya abagore, barasambanya abigeme abatari Ngeze hose ndacihanganira ko ndabizi. Aho bahihanganire, ni muri za imbéciles ndiko ndavuga, sintukana, ariko urumva sije nabivuze nasise umuntu, sinibuka ko ari Tiken Jah Fakoly, kuko umuziki kenshi w'isi sinkunda kuwitako cyane, uretse gusa indirimbo cyane za Lucky Dube. Bavuga ngo bibwirwa benshi bikumva bene. Bene vyo, ego, igihambaye niyo message irimwo. Hanyuma hariho kandi n'umuntu ashobora kukuba hafi, turetse n'umukozi w'Imana, cyangwa ukagira nk'umuvyeyi akuba hafi, canke inshuti zikuba hafi, mu gihe wewe ufashe ingingo mu mutima ukumva ati jewe ibintu ndabivuyeho. Hanyuma ni nk'uko ushobora kuronka n'umugabo, ukaronka nk'umugabo canke umu fiancé ashobora kuba ari serious, ashobora kugufasha kuva muri ibi canke biriya. No kuvuga yuko birashobora gushika ugasanga nk'ubu unya nk'umusore aravuga ati je ndashaka umukobwa adafise ama menshi, ndashaka umukobwa atambara impuzu ngufinya, ndashaka umukobwa ameze ukuntu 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 uku. Jewe sinokubesha, akarorero ndagatanga kuri jewe nyene wanashaka. Jewe bazi umugore wanje kuva kera, baramuzi yambara amapataro, baramuzi afise ama mèches maremare. Hanyuma no kuvuga yuko uno munsi nta pantaro ushobora kumubonana, ni umukizwa nyene, kuko aho nasengera ntibabikunda. Mugabo rero ivyo bimukuramwo, hariho n'utundi tuntu rero bagira gutya bimwe mukunda kumwa ngaha, navyo nyene ntibabikunda. Ariko rero nagenda kubwire yuko buke buke bivanye n'uwo muntu muba muri kumwe birashobora guhinduka. Baje banagenda hinduka hinduka, nibiki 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 nibiki. Ubwo arambwira ati "Je ndashaka umugore ameze ukuntu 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 uku." Gusa twe je twara abagenzi, twara aba fiancés, nawe twarabajama nyene bisanzwe. Ngira kumbure abaja mu rukundo barabizi yuko burya urukundo rwiza ruza kuva mu bugenzi. Hanyuma rero buke buke no kuvuga ngo urashobora kugenda wewe urabisaba, buke buke mukaganira buke buke, burya ubwo bugenzi bwagiye guhera twinjira muri fiançailles, bivuye ko nje ndamubona ivyo ariko arahindagura, kandi abimusaba bisanzwe nk'umugenzi asanzwe. Kugira aheze ageze no ku cyanyuma byari ibintu ndwi, ni ukuvuga ageze ku ico cyanyuma cyanavuga ati ah, finalement ijya ni ya sanamu y'umugore nashaka. Hanyuma nca ndibuka yuko rero nigeze je nagiye no mu masengesho n'Imana yanyereka umugore nzotwara. Hanyuma ndabona ati finalement ni wa wundi nyene. Hanyuma icyagiye gukurikira, je ntiyambereye ikigaba, mugabo abamuzi barazi yuko yaragora abahungu cyane gose, benshi baramutinya, barabizi. Ego, hama rero ni ukuvuga ngo tout change, tout évolue, sauf les imbéciles. Ni ukuvuga rero les imbéciles ntizihinduka, ariko rero uw'umutima arahinduka, ariko biragoye udafise umuntu agufata ukuboko muri uko guhinduka kwawe. Ego. Reni, ni hagati yo kubona umukobwa ukamukunda, ndavuga ngo warabonye umukobwa ahantu afite imico myiza, ukamukunda muri wowe, noneho umukunze ukamurondera mukaganira, ugaca umubwira ko umukunda, no kubona umukobwa ukamukunda ugaca ugerageza ugakereya ubugenzi, ubwo bugenzi akaba ari bwo buzobyara urukundo. Ni iyihe façon nziza yo kuresha muri izo zibiri? Iyo ya nyuma wavuze, tubisubiyemo duca dutwara umwanya w'abandi. Yego, Lenine Manariyo, urabizi. Ariko ndabigusigurira. Ni ukuvuga yuko ngo ubonye umukobwa waca umubwira ati ndagukunda, mbe umubwiye ati ndagukunda, nawe agaca kubaza ati, umukobwa aca ubwenge agaca kubaza ngo wankundiye iki? Cyangwa afise amaso meza, ufise utunwa twiza, ufise utubere twiza, ufise Ariko hari ahantu ngera bikanga. Utubere twiza ubundi ko tuva indani muba mwatubonye. None tugenda dusongoye ku mupira. Ntimufise ingene muvyambara mukagira, ntumbaze ingene mubigira, mama mugasongora, mama mukabombesha, sinzi n'ibindi vyinshi, ugasanga ni ibintu bidasobanutse. Yaba yatubonye kumbura ingene tumeze. N'abahinga ba kino gihe arashobora gusomera ikete mwibahasha. Lenine Manariyo, iyo umuntu ari imvugo nkunze kubivuga n'abantu bakuru, bakavuga ngo iyo umuntu agiye mu rukundo akaba angaje, akavuga ngo ninjiye muri fiançailles, aba yinjiye no mu ntambara. Mu ntambara urabona ko habamwo intambara nyinshi, niko nkunda kubyumva babivuga, yego. Kenshi inshuti yanje, na cyane cyane iyo mwegereje kubaka, intambara ntizibura. Yego, niwashaka navyo nyene nabirondeye ko impamvu, kuko nanje vyaranshikiye, nagiye mu ntambara zikomeye. Harabaho nyene ukugwana, mugabo ugomba kugwana neza ugwanisha amavi, ntugwanisha imigere. Ni ukuvuga yuko rero izo ntambara ahantu zizanana, burya ijambo urukundo, nakubwiye yuko wambajije ijambo ry'urukundo hagati y'umuhungu n'umukobwa. Hari icyo nawe nibikiye nase kukubwira, kubera ko wambwiye ati si urukundo rwa Bibiliya. Ariko rero nagenda kubwire gato, burya rurya rukundo tujyamwo n'urukundo rwa Bibiliya bimeze gutya, birafatanye. Kubera ko rero urwo rukundo batubwira ko Bibiliya itubwira ati nibwirizwa risumba andi mabwirizwa yose ryaje ku isi, kandi rikaza riracemwa rya Mose ajya 10 ntiririmwo, ariko niyo sokuru y'ibintu byose. Ni ukuvuga ngo ufise urukundo ufise byose. Hanyuma barakubwira ati burya ibintu byose wokora atari urukundo rurimwo ni zero. Burya n'abantu biteza imbere no mu ma église, igituma ubona baguma bagwana, ugasanga kubuzi abantu bagiranira ishari, ugasanga mu miryango hari ibintu vyo gukubitana, ugasanga harimo ibintu vyo kubombardana, harya ni manque y'urukundo. Iyo rero urukundo rwabuze, no kuvuga byose biradabangana. Ariko iyo ruhari, ahantu hari urukundo, nakubwira, haravuka ikintu bita umunezero. Wa munezero umaze kuvuka, haca havukamwo ikindi kintu bita ubumwe. Hanyuma ubumwe nabwo bumaze kuboneka, urumva ko haca habaho ikintu bita iterambere directement. Iyo abantu bari hamwe, hateza kubaho iterambere kandi ryihuse, kuko n'Imana yavyumva, kuko mukurikije ivyo yabahaye. Rero igituma izo ntambara ziba, burya umuntu iyo agomba kuja kubaka, niho aba agomba kwinjira mu rukundo nyarukundo. Rero ni ukuvuga ngo umaze gufatana n'umuhungu n'umukobwa bamaze gufatana kugira ngo bubake ikintu kimwe. Kwa gufatana kwabo ni rukundo. Rero urwo rukundo nagwo rero no kuvuga ngo ruzovamwo ibintu byinshi, ruzovamwo umwana, ruzovamwo iterambere, ruzovamwo iki. Uzurabe umugabo n'umugore babanye bakenye, mugo ugasanga abo bantu barakundanye, baratera imbere, ugatangara, ugahiga niyo babikuye ukahabura. Nabo nyine bafashe ukabwira ati turabatera minote, mutubwire mwabikuye, murahabura na mwebwe. Kubera iki? Kubera ko mwagize iki? Mwagize urukundo. Ariko mutanguye kujyana, ntibikunda. Ko mutanguye kujyana, umugabo aca atangura kugenda mu bahabara, hanyuma umugore muri kino gihe nabo baca agenda kurondera udusore, kandi agenda atwaye amafaranga nyene mwateza kurondera. Mu nyuma muza gusanga musigaye mwifumbereje. Ni ukuvuga rero ngo burya rero kugira ngo urukundo, urwo rukundo ruba urukundo nyarukundo nyene, nuko ruba rutegerezwa kuba ari urwa vrai. Ni ukuvuga ngo atakindi, ataburyarya burimwo, kuko hari abantu bakunda ugasanga ni uburyarya. Uramaze kubabona abatwenga ngo ukabona ngo ni umugenzi wa hatari, mugabo ugasanga Birakomeye. Banseka mbabaye, ariko si ndiko ndavuga yego. Ego Renine, uno munsi hari ibintu ndiko ndabona mu rwaruka rwa kino gihe. Ndavuga twebwe abajene, cyane cyane abakobwa, turavuga ngo ndabizi, cyane cyane abakobwa turavuga ngo ni ukuvomera zose, nta wuzura uzokwera kare. Sawa, ugasanga natendetse, mfise umusore hano dukundana, mfise umusore hano dukundana, mfise n'undi musore hano dukundana. Noneho muri rwa rukundo rwacu, ba basore bose dukundana, ugasanga nkundanye n'umuntu amezi 3 turahebanye, amezi 3 turahebanye, umwaka twarahebanye. Ukazosanga umukobwa kuja imyaka 25 amaze gukundana nk'abahungu nka 10, kandi ugasanga muri abo bahungu 10 basi n'imiburiburi indwi bararyamanye muri abo bahungu 10, kandi ntarubaka. Ibyo bintu nta ngaruka mbi bigirira umuntu agiye kubaka nk'umukobwa, cyangwa iyo ariko arategura kuja kubaka? Aho ntiyobura. Si ingaruka mbi imwe. Nakubwiye ko intambara ubwa mbere ahantu iherera, ubwa mbere iyo ntambara iza guherera burya mw'ivyo nyene warabiciyemo, naho buriko wikwegereye izo ntambara. Kandi iyo ntambara kugira ngo irinde izirinde zibaho, nuko urumva ko shetani iba yavyanse, ko ari Imana iba yarungitse urwo rukundo. Hanyuma izo ngaruka rero ndakubwire ziri ahantu mu gitabo c'umushakashatsi bita Zekarias Tanee Fomum. Yanditse akabuke gatonya bita Jouir de la vie sexuelle, nezererwa ubuzima bw'igitsina. Hanyuma no kuvuga ngo burya umukobwa no ku muhungu birabaho, izo ngaruka no ku muhungu zirahaba. Ni ukuvuga ubwa mbere na mbere bwo no kumenya ko abo bahungu ndwi wavuze, reka mbere wanashaka dufate na bane, naho baba bane nta kibazo. Uwa mbere ibyo akugiriye si byo uwa kabiri akugirira, si byo uwa gatatu akugirira, si byo uwa kane akugirira, urumva? Rero aba bantu ntibage baraca mu bintu bitandukanye. Sinigwa ndavuga ibyo babagirira, barabizi bo nyene ubwabo, nubwo akenshi bakubwira ngo yango jewe, ariko muze murabivuga muzi ko mwadabanganije ibintu. Muze murabibwira abahungu banyu, muze murababwira ati jewe byarashitse. Apana kuza muravuga ngo urumva ngo hano n'abanga umupapa, bahurira ku kintu kimwe. Niyo mayeri bakoresha. Nawe niba byaradabanganye, uzobibwira, uzomubwira ati jewe byagenze ukuntu ku mugabo uraraba ntiwisesera agatabi, kuko si vyiza. Benshi bakunda kuvuga ngo urumva ngo ahantu narimba, ngo mu mama waho ngo yagiye kurangura mu Buganda, ngo hanyuma ngo umupapa ngo acaramfata, ngo nikanguye numva yamaze kubi yo bakaye. Abapapa bona twaragowe, nico gituma je sinkunda abantu baba muhira b'abakobwa. Ego, hanyuma rero no kuvuga ingaruka ya mbere, vya bintu bitandukanye bagukorera, niwamara kugenda kurongorwa, ugashika kuwo mugabo wawe, ugasanga uwo mugabo wawe yakuriye mu gakiza ka vrai, apana ba bandi usanga akubwira ngo yango chef marakijijwe, baragenda gutamba nivyo, hama bagasohoka, sindabagirije. Hama no kuvuga ngo yakuriye mu gakiza ka vrai, yarari mu muryango w'abakristo, hanyuma canke no w'abayisilamu, barashobora kuba abayisilamu mugabo bakifata neza. Hanyuma ugaca usanga rero wa muhungu ntashoboye kurangura amabanga yabubatse nka ba bandi babigukorera. Uriko uraca muri bwa busambanyi, uzokwiyomora wenyene, uzokwiyomora. Ni ukuvuga ngo wewe mu bisanzwe waratembereye. Warafunguye, urahaga, hanyuma uciye ugenda ahantu bakugaburira utuntu tungana gutya bakuregeza. Urumva, ikibazo, urumva biragoye gupfira ibanga. Ni babandi uza gusanga ejo asohotse, ntiyirirwa arasohoka ubwa mbere bwobo, ni bandi usanga aca atora agatelefone ngo: "Rega shushu," ngo "kurongorwa ntibisigura," ngo umubono, ngo "kurongorwa hajya," ngo "ntibisigura shaho," ngo ko duca duhebana, ngo ya nawe agatangura gufuhira n'umusheri wa wundi baba ex biwe, aca araba rero, aca acaguramwo wa wundi. Ehe, weho numva unavyumva data. Ego, hanyuma rero no kuvuga, iyo ni ingaruka ya mbere kandi nini. Ni ukuvuga ingaruka ya kabiri, ntushobora kubaka kuko rwa rukundo nta ruba rugihari, uca utangura kuza kurenga ibigo. Hanyuma ibaze nk'ubu unya uragiye urubatse, hama ugiye kurenga ibigo, baragufashe, bagushize kuri Facebook, bagushize kuri WhatsApp, uri umwana twari twizeye, twaraguherekeje, tugenda turakoma amashi, hanyuma tuce tugusanga ehe mu ihoteli kanaka, vyama vyabaye, bama babacakiye. Hanyuma ico bireguza bacavuga ngo: "Urumva," ngo "mu bisanzwe ngo ndasasa, ngo ntaryama, ngo hanyuma ngo ndateka, ngo ntafunga." Kubera iki? Wewe niwe wagiye kwiyagura. Ni ukuvuga ugiye nimero 8 ku kirato 2. None wumva bice birahereye. Abahungu nabo niho baca bashira agati mu ryinyo, ngo yango twenge, urumva ngo fête normalement. Hari ibintu abakobwa bagenda bakabakorera, ugasanga rero umuhungu mu gukunda yakunze abahungu abakobwa 10, ugasanga abo bose, urumva, kumbure babiri nibo bashoboye kumucika, nibo bamwankiye, ko abahungu bafise amayeri menshi. Hanyuma rero ugaca usanga umuhungu nawe nyene bimwe ariko aragira bigiye gutuma asanga atwaye umukobwa yihanganye, umukobwa amerewe neza, kuko urabona nk'abakobwa na cyane cyane nk'abajya baba barihanganye, bajya twita amasugi, akenshi ntibave baza ngo hari ibintu birebire baje mu vy'amabanga. Iyo ageze mu rugo ababona umengo nibisanzwe. Benshi barakunda kubaca inyuma abagabo babo kubera ko ntibitaho n'ibi vy'amabanga. Ni bamwe umubwiye ikintu kijanye nk'ibi ndiko ndavuga ngo: "Yesu we!" Ngo ariko rero nine nisutwa ntuze we. Mugabo Urashira isoni. Ngo iyo uvu rero urakwe nirura hega ntuze we, urumva. Hanyuma rero bica bisaba yuko umugabo iyo atwaye umukobwa bene uwo, mu bisanzwe aramwankadira buke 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 buke, akamenya uwo ajanye uwo ari we. Nawe nyimba waragutse, ukamenya, niba wa mukobwa wagiye hakiri kare, ukamenya ati buke buke umugabo wanje ni ukumwantirana, ukaganira. Nk'ubu hariho uburyo dushobora kwigisha abamama, hanyuma kubera